biu né majalan. Nah, jeneng lodang depan umah awaké. Ih, cocok né biu majalan. Né, né ngelah kéné ro. Né, selé ba né. Jalan kéné ro, apa ro? Né ké ngelah né. Ih, né ké ngelah né. Do you know? Ami juga. Wah. Welcome to my paradise. Ih, ngéné. Wah. Nih, nyaman tiang Ro. Eh, nyaman tiang Ro nih. Ani. Eh, Ro. Nih, nyaman tiang uli kaja nih, oh. Ini jeléwa nih. Tiang tawang, eh. Tiang uli kaja. Ini gantengnya. Adi tongkis. Ini nyaman tiang ini. Di kaja kéné. Ya ulang uli dandu. Ani, wangnya mah uli kaja. Ih, nih, negak, nih, negak. Ih, eh, kerja nih nyaman nih. Ani tiang man mau belanja ké. Dia mau belanja. Nih, dini, kalau nang beli beg gulanya. Metutup, Ro. Ani selé balik. Anak ulang metutup, Ro. Uling kéné, jero ké ngajak nang ngelodang. Ngajak nang ngelodang mencak ké, no. Dini di umahmu kak tiangé, jero ngaba biu, ngajak nang ngelodang. Eh, tiang tan ngaba biu. Adi orang ngaba biu, jero. Meniki mobil jeroné, dan jo biu, ani. Mobil né, dong jo biu, ani. Undak duit, total. Eh, kada nang tiang biu né. Tiap hari ngajak nang ngelodang, terus kada nang tiang biu majalan. Eh, Ro, adi tuh biu orang mobil tiang. Ih, kada nang tiang biu majalan. Warnané kuning, Ro. Pantes cara biu. Nih, aduh. Yang cuma kaja nih, Ro. Ngetren nih warnané. Warna kuning biu. Elah, amun ngalih cewek. Saja kita. Tiang sing makatang jero nih. Demen jak tiang? Ah, ani sing level tiang aja jero. Apa nih? Rakian becalo apa nih? Mengganti nak ibarat. Aduh, jero, jero. Ani udah ini nu. Tangané daki, bajuné daki. Aduh, nah Ro. Ih, bangil modal Ro. Kéné ké mobilé. Ini warna kuning. Kuning tai nih, Ro. Ani, adi orang kuning tai mobil jero nih. Ganteng ada tuh. Kalau tiang, Ro. Ganteng kan, Ro? Ini jero ganteng nih, jero. Eh, jero bang nyilih modal tiang jero. Modal apa, Kak? Alu-aluan nyilih modal. Men jani kaja ulun danu busan apa, Ro? Oh, cuma kaja ulun danu ké. Nah, itu nah ada. Bawang ada. Cabai ada. Tapi lo, pes sing ada, Ro. Hah? Adi sing ada pes, kan tuh ada senane ada bawang ké ada tabian ada kan liung lepes. Ani seleb. Entah baru sena bawang tabia sing ada beli. Udiang ké Ro. Oh, adi sing ada beli Ro. Oh, nak sing ada mau belanja. Makanya sing payu. Lebane awak ké jani. Hah? Ini batal Ro. Mau belanja aja nak beli. Entah ba. Makanya sing lapis. Suna ada kaja. Bawang ada. Tapi ada kaja. Tapi ani seleb ani ada nak belanja lo. Makan tiang jani sing lapis. Berat kasudah Ro. Eh, Ro. Oke, ini kan anaké uli kaja Ro. Was-was sing Ro. Ani. Nih gaya model jani nih. Bok gunting. Mak ada ani ganteng jero. Neng, nih tada. Nawang gaya tuh nih nih. Ani, yang kéto ké, tiang ben mani, maru bangun, meseh, sing suah bangki. Né, onya ngecek-ngecekan boké, berarti kan ganteng. Eh, juro, ya itu jegég, sing ganteng ya lo, yang mau ganteng, jeroné jegég. Ani, selé ben. Saja gitu lo. Ani, ini ké tiang ini. Pusing, pelih, kriak, cai. Ani, oh, ini gitu lo. Jadi tiang dalam raja mau bayas jero. Bang jegég, cari jero, bingung lihat tunangan. Hihi. Cai, cai, bingung lihat tunangan. Penyan dari cai. Nyen cai, boké dadi ngentangan cai. Apa tuh boké ngerder? Siap dikuking cai. Siap cai, siap dikuking. Hah, adi bisa boké ngerder dikuking jero? Udah rakit. Tegero, kuking tuh apa tuh jero? Duh, Nesli bani. Kuking sing tau. Kuking itu jakana cai. Hah? Ada nuk bet yang pusing jo bebe nu amun orang cai. Kuking oh cai. Pak, pak oh cai. Hi, gitu gitu. Ih, udah tiang melaib ja. Mati jangan. Ngono tiang raun. Sing nyak tiang jero. Ubaya gitu. Dong ngaji cai ngelah tunangan liu naké. Besek dan, besek dan, cai nyut lah mapak cai. Eh, dadi ké tunangan di pakpak jero. cicing. Ani udanan kéto. Suruh ajak ia melali, ngali using-using.